2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 13. Chi teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ hui geh laˬ tuˬ ve lehˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ. Nawˬ hui hk'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ le le awˬ ti cawˬ hpehꞈ tuˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, shehˆ g'aˇ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ca guiˇ la htaˇ, ngaˬ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e, chi beuꞈ nawˬ hui geh maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, venˇbaˆ te ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, te yaꞈ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve k'o, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw chehˇ ve leh naˍ tehꞈ, nawˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Nawˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ te tuˬ, Hkriꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-aw laˇ, maˇ yeˬ chehˇ laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi lawˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Lawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hkanˍ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui shiˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Lawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a peuˬ ve tehꞈ, ngaˬ hui tawˆ la piˇ lawˬ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve chaw htaꞈ shuˍ ve htawˇ, nawˬ hui lehˬ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, nawˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ la biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh gaˬ la ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ ngaˬ hehnˇ chaweh maˇ g'a yehˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui geh maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ peꞈ laˇ ve aˉ yaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ hui htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Daꞈ la biˇ la piˇ-oˆ. Dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo boˆ nu daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'a peu-eˬ geh cawˬ piˇ-oˆ.